إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين Rabbi ighfirli wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala imamil anbiya wa ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala al-mu'allifu wa syarihu rahimahullah wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa karomatihima wa fadilatihima fid-dini wa dunya wal akhirah. I'lam I'lam annahu yajibu ala kulli muslimin ayya'rifa khamsina aqidatan wa kullu aqidatin yajibu alaihi ayya'rifa laha dalilan ijmaliyah aw tafsiliyah. Wala betul. I'lam becik waruha sapa sira. Anahu ing satemene kelakuan. I'lam becik waruha sapa sira. Saulang lagi. Anahu ing satemene kelakuan. Ya ibu itu wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam ay ala kulli mukallafin apa sing wajib ayak rifa yen to ngawruhi sapa kullu muslimin apa ayah rifa yen to ngawaruhi sapa kullu muslimin ngawaruhi khamsina ing 50 apane aqidatan adalah wajib hukumnya bagi setiap orang Islam. Ini yang dimaksud kulli muslimin adalah kullu mukallafin, setiap mukallaf, yaitu orang yang beragama Islam sudah balik dan berakal sehat. Itu mukallaf. Mukallaf artinya terbebani hukum-hukum syar'i, wajib melaksanakan perintah-perintah Allah, wajib meninggalkan semua larangan-larangan Allah. Ketika seseorang itu beragama Islam telah balik, yaitu minimal berusia 15 tahun dan berakal sehat. Setiap mukallaf wajib mengetahui aqaid 50 yang terdiri dari sifat wajib Allah 20, sifat mustahil bagi Allah 20, sifat jaiz bagi Allah 41, ditambah sifat wajib bagi para rasul 4, sifat mokal bagi para rasul 4, sifat jaiz bagi para rasul 4, jumlahnya 9.
41 dengan 9 55. Setiap mukallaf wajib mengetahui aqaid 50. Lah wa kullu aqidatin utawi saben-saben akidah iki. Setiap satu akidah yajibu iku wajib alaihi ing atase kulli muslimin wa kullu aqidatin utawi saben-saben akidah iki mulai wujud terus tidak dan seterusnya iku yajibu wajib alaihi ing atase kulli muslimin apa ayak tiba yen to ngaweruhi sapa kullu muslimin apa ayak tiba yen to ngaweruhi sapa kullu muslimin laha maring kulli aqidatin ngaweruhi dalil lan ing dalil ijmali yang kang bangsa global ing bangsa unggul au tafsiriyah utawa dalil kang bangsa terperinci au tafsiriyah utawa dalil kang bangsa terperinci. Jadi setiap mukallaf wajib mengetahui aqaid 50. Dan setiap akidah, setiap satu akidah wajib dipahaminya, wajib diketahuinya beserta dalilnya. Baik dengan dalil ijmali atau dengan dalil tafsir. Minimal dengan dalil ijma. Jadi tidak cukup hanya hafal aqaid 50 kalau hanya sekedar hafal tetapi tidak tahu dalilnya, itu disebut taklid. Lah muqallid wong sing taklid, wong sing ngerti aqaid saya kan tidak ngerti dalile, kuwi jadi hukume kafir. Wal muqallidu kafir. Karena itu kita pelajari ini dengan sungguh-sungguh agar kita tahu, kita paham setiap akidah beserta dalilnya, sekalipun sekedar dalil ijmali syukur paham dengan dalil tafsir. Qala ba'du yustaroku ayat rifat dalilan tafsiriyah. Kala wis dawuh sapa ba'duhum sebagiane ulama tauhid. Kala wis dawuh sapa ba'duhum sebagiane ulama tauhid. Ing dawuh yustaroku ayat rifat dalilan tafsiriyah. Yustaroku den syaratake kanggo ngesahake iman. Yustaroku den syaratake kanggo ngesahake iman. Apa sing disyaratake ayat rifat yen to ngaweruhi sapa kullu muslimin. Apa ayat rifat yen to ngaweruhi sapa kullu muslimin, ngaweruhi ad-dalila ing dalil, ad-dalila ing dalil, at-tafsiliyah kang basa terperinci. At-tafsiliyah kang basa terperinci. Sebagian ulama tauhid berpendapat
untuk menggapai sahnya sebuah iman itu disyaratkan setiap mukallaf harus paham, harus tahu dalil tafsir. Tidak cukup sekedar dalil ijma, tetapi ini golongan minoritas, sekelompok ulama yang kelompoknya kelompok minoritas, kelompok kecil. Mereka berpendapat untuk menggapai sahnya sebuah iman disyaratkan setiap mukallaf harus paham dalil tafsir. Lakinil jumhur itu boleh dibaca lakinil jumhur, al-jumhur dibaca rafa menjadi mubtada, lakin mukhaffaf itu tengahnya takdir. Kalau dibaca lakina, al-jumhur dibaca nasab menjadi isimnya lakina. Jadi lakinil jumhur boleh, lakinal jumhur juga benar. Ini konten yang masuk lakinal jumhur, konten yang masuk lakinil jumhur juga benar. Lakinil jumhur tetapi ini utawi akeh-akehe ulama tauhid. Lakinil jumhur tetapi ini utawi akeh-akehe ulama tauhid iku berpendapat ala anahu ing atase sakmene kelakuan iku yakfi cukup kanggo ngesahake iman. Iku yakfi cukup kanggo ngesahake iman. Apa ad-dalilul dalil al-ijmali kang basa global. Dalil ingkang tasih unggul likuli aqidatin kedue saben-saben aqidah min hadhil khamsina kang saking ikilah aqaid saya min hadhil khamsina kang saking ikilah aqaid saya. Jumhur ulama, sebagian banyak ulama tauhid mereka berpendapat untuk menggapai sahnya sebuah iman itu cukup dengan menggunakan dalil ijmali setiap satu akidah. Tidak harus dengan dalil tafsir, cukup dengan dalil ijmali. Contohnya gini, dalil ijmali ini ada. Zaid seorang murid ditanya oleh ustaznya, oleh guru, wahai Zaid, apakah Allah Ta'ala itu wujud atau tidak wujud? Apakah Allah itu ada atau tidak ada? Terus Zaid menjawab, wujud Pak. Terus dikejar, Zaid dikejar oleh gurunya. Apa dalil Anda tentang wujudnya Allah? Iya, kowe kok muni nek Allah Taala itu wujud, dalilmu apa? Terus Zaid jawab, hadhil makhluqah. Dalil ingkang nedahaken wujudipun Allah inggih menika wontenipun makhluk-makhluk menika Pak. Wonten bumi, wonten langit, wonten bintang. Pokoke makhluk-makhluk menika lah ingkang dados dalil wujudipun Allah. Oh dikejar murid. Makhluk-makhluk ini Anda jadikan dalil tentang wujudnya Allah itu Anda pandang dari sisi apa? Coba jelaskan. Ketika Zaid dikejar oleh gurunya seperti itu,
dia bungkam 1000 bahasa. Dia hanya menjawab hadil makhluk Pak. Wis pokoke makhluk niki dalile Pak. Ana pletong ya ana sapine Pak. Ana kebune Pak mosok pletong bentuk karepe dhewe. Ana telapakan ndak ana wong liwat Pak mosok ana telapakan karepe dhewe. Iku namine dalil ijma. Ngoten niku sampun cekap kangge ngesahake iki. Lah contoh dari tafsir ini ketika dia dikejar, dia menjawab, dia apa dalil Anda tentang wujudnya Allah? Dia menjawab, dalil makhluk Pak. Adanya makhluk-makhluk ini. Loh, makhluk-makhluk ini Anda jadikan dalil tentang adanya Allah. Anda pandang dari sisi apa? Coba jelaskan. Dia menjelaskan. Satu Pak, saya pandang dari sisi mungkinul wujud. Alam raya ini termasuk sesuatu yang mungkin wujud, mungkin tidak wujud. Nyatanya wujud Pak, berarti ada yang mewujudkan. Akal sehat tidak akan bisa menerima perihal adanya alam raya ini ada dengan sendirinya. Yang kedua, saya pandang dari sisi wujud bakal ada. Alam raya ini Pak, tadinya tidak ada Pak, kemudian menjadi ada. Setiap yang tidak ada kok menjadi ada, pasti ada yang mengadakan. Akal sehat tidak mau menerima perihal adanya alam raya ini ada dengan sendirinya. Itu namanya dalil tafsir. Tahu ada gedung asalan muncul begitu megahnya tanpa adanya tukang. Jangankan orang bodoh, wong edan orang ono kleto kok ono motor kabeh dhewe dak nek sebule dak nek kapine dak nek utang. Ono ben liwat ketok njegok gak ono mobil liwat njegok kabeh dhewe gak ono ngandel nggih lho. Wadalilu tamsiliyu. Wadalilu utawi dalil. At-tafsiriyu kang basa terperinci iku misaluhu utawi contone dalil tafsir. Iku misaluhu utawi contone dalil tafsir. Obare mangke. Jadi susunan kalimat tidak ilamat dalilu ala wujudi ta'ala. Jadi jumlah mutarido susunan kalimat yang memisahkan antara mubtada dan khobar. Misaluhu khobare ayyukola. Misaluhu iku utawi contone dalil tafsir. Ida pila ketekalane den ucapake. Apa madalilu ala wujudi ta'ala. Iku apa toh? Ad-dalilu utawi dalil ala wujudi ta'ala ing atase wujudi Allah Ta'ala. Ayyukola hadhil makhluqat mongko iku den ucapake apa hadhil makhluqatu ucapan hadhil makhluqat. Ketika ditanyakan sebuah pertanyaan yang berbunyi madalilu itu alam wujudi ta'ala, apa dalil tentang adanya Allah? Kemudian dijawab hadhil makhluk. Zaid ditanya oleh gurunya, ya jadi madalilu alam wujudi ta'ala, wahai apa dalil yang menunjukkan wujudnya Allah? Terus Zaid jawab hadhil makhluk. Aiwa hadhil makhluk utawi dalil
ala wujudihi ta'ala iku hadhil makhlukatu ikilah pira-pira makhluk. Ketika Zaid ditanya oleh gurunya dengan pertanyaan madhal itu ala wujudihi ta'ala, yang baik jawab hadhil makhlukat. Kok dikejar terus. Fayaqulu mongko nuli ngucap lalu maring Zaid asa iku sapa wong kang takon. Jawaban Zaid yang berbunyi hadil makhluk dikejar terus. Al makhlukatu ad-dalatu ala wujudillahi ta'ala min jihati imkaniha atau min jihati wujudiha. Sang penanya kurang kuat. Sa'il burung lego. Gurune burung puas atas jawaban Zaid hadil makhlukah. Dikejar terus. Itu nek iso nerangno berarti ada tafsir. Al makhlukatu utawi pira-pira makhluk. Jare si penanya. Ada laku kang nuduhake apa al makhlukat. Ala wujudillahi ta'ala ing atase wujudi Allah Ta'ala. Makhluk-makhluk yang Anda jadikan hadir tentang wujudnya Allah iku mijihati imkaniha saking arah menangi hadil makhlukah au min jihati wujudiyah utawa saking arah wujudi hadil makhlukah. Gak ada ing dalam sause ora ana. Lagi al makhlukatu utawi pira-pira makhluk ada lakukan nuduhake apa al makhlukat ala wujudillahi ing atase wujude Allah ta'ala kalimahul sapa Allah iku min jihati imkaniha saking arah kongange hadil makhlukah au min jihati wujudiha utawa saking arah wujudi hadil makhlukah ba'da adamin ing dalem sause ora ana. Pertama ya ditakoki gune ya yaitu madalilu ala wujudi ta'ala. Wae ya apa dalil yang menunjukkan wujudnya Allah? Terus saya jawab, hadil makhlukat Pak, adanya makhluk-makhluk ini Pak, dikejar terus. Makhluk-makhluk yang Anda jadikan dalil tentang adanya Allah itu Anda pandang dari sisi mungkinul wujud atau Anda pandang dari sisi wujudnya alam raya ini, wujudnya makhluk-makhluk ini setelah tidak ada. Bareng Zaid dikejar ngono, fayujibu mongko jawab sapa Zaid ing asail. Fayujibu mongko jawab sapa Zaid ing asail. Bareng Zaid dikejar gurune Zaid. Kowe kok iso muni, iso dalil nek makhluk-makhluk iki sebagai dalil wujudnya Allah itu pandang saka sisi Allah. Kalau dia jawab, tunggal Pak, saya pandang dari sisi mungkinul wujud. Ngeten Pak, makhluk-makhluk ini ono langit, ono bumi, ono sanes-sanesipun. Niki termasuk perkawis ingkang mungkin wujud, mungkin boten wujud. Gadahi kalih kemungkinan. Mungkin wujud, mungkin tidak wujud. Tapi kenyataannya tidak wujud Pak. Bisa kita saksikan ada langit, ada bumi dan seluruh makhluk-makhluk yang lain. Nah, sesuatu yang mungkin wujud, kenyataannya memang wujud, itu pasti ada yang mewujudkan.
akal sehat tidak akan pernah bisa menerima perihal adanya langit, adanya bumi dan makhluk yang lain ada dengan sendirinya. Mesti untuk setuju kepada itu. Terus sisi yang kedua jari-jari saya pandang dari sisi alam raya ini tadinya tidak ada, dari sisi wujud bakal ada. Asalnya tidak ada, kemudian menjadi ada. Setiap yang tidak ada kok menjadi ada. Pasti ada wujudnya, pasti ada zat yang mewujudkan. Akal sehat boten badhe nanti perihal adanya bumi, adanya langit, adanya binatang, adanya pegunungan, bintang, matahari, bulan kok ada dengan sendirinya. Akal tidak akan mau menerima. Pasti ada yang mewujudkan. Niki namine dalil tafsir, dalil akli yang terperinci. Dan nek lek jawab hadil makhluk kok wis di dalil Allah niku wujud. Nggih wonten nipun makhluk niki Pak, dalile Pak. Itu namanya dalil ijma'u. Ono mereka lah ya ono sabine Pak. Ono salah lah ya ono wong sing Pak. Itu dalil ijma'u. Fayuji kumoko menjawab sapa ya ing as-sa'il. Wa amma idza lam yujibhu bal qala lahu hadhihi makhluqatu faqat wa lam ya'ti min jihati imkaniha aw wujudha ba'da adamin fayuqalu lahu dalilul ijma'iyun. Wa amma idza lam yujib lan anapun tetekalane ora jawab sapa ya hu ing asail balkola balik ngucap sapa ya lagu maring asail balkola balik ngucap sapa ya lagu maring asail hadhil makhlukatu ing ucapan hadhil makhlukatu hadhil makhlukatu ing ucapan hadhil makhlukatu faqatu mongko blakane ucapan hadhil makhlukatu faqatu mongko blakane ucapan hadhil makhlukatu walam yakrif lan orang ngerti sapa ya min jihati imkaniha saking arah kongange wujude hadil makhluk min jihati imkaniha dimana ini selengkap saking arah kongange wujude hadil makhluk al-wujudiyah utawa saking arah wujudi hadhil makhluqat al-wujudiyah utawa saking arah wujudi hadhil makhluqat kuliye wujud ba'da adamin ing dalem sawise ora ana ba'da adamin ing dalem sawise ora ana fayuqalu mongko den ucapake jawabe tidak fayuqalu mongko den ucapake lahu kedue kaulu zaidin hadhil makhluqah faqat fayuqalu mongko den ucapake lahu kedue kaulu zaidin ditulis kaulu zaidin hadhil makhluqah fayuqalu mongko den ucapake lagu kedue qaulu zaidin hadhil makhluqah qaulu qaf wa ulam zaidin apa sing diucapake dalil
ijmaliyun kang bangsa wungkul, kang bangsa global. Wa huwa utawi dalilun ijmaliyun, wa huwa utawi dalilun ijmaliyun iku kafir nyukupi apa dalil ijmali kanggo ngesahake iman. Iku kafir nyukupi apa dalil ijmali kanggo ngesahake iman. Endal jumhuri munggu akeh-akehe ulama tahu. Penjelasannya begini. Ketika Jaid hanya menjawab dengan jawaban hadil makhlukah, ya ditanya oleh gurunya, ya Jaid madalilu ala wujudihi ta'ala. Wahai Jaid, apa dalil yang menunjukkan tentang wujudnya Allah? Apa dalil yang menunjukkan tentang wujudnya Allah? Jaid menjawab hadil makhlukah, ya adanya makhluk-makhluk menekolah dalil tentang wujudipun Allah. Terus ya tidak bisa menjabarkan, hanya berhenti di jawaban hadil makhlukah. Anda pandang dari sisi apa ya? Itu sakit jelas. Niku disebut apa dah? Dalil ijmali. Jawaban Jaid yang simpel. Ketika ditanya oleh gurunya, ya Jaid, mak dari mana wujud kita? Wahai Jaid, apa dalil tentang wujudnya Allah? Jaid menjawab, hadil makhlukat, Pak. Makhluk-makhluk inilah yang menjadi dalil adanya Allah. Anda pandang dari sisi apa ya? Jaid bungkam 1000 bahasa, tidak bisa menjabarkan, tidak bisa menjelaskan. Iku wahwa utawi yo at-taklid. Korbannya berupa korban mufrad atau korban jumlah. Jumlahnya mubtada khobar dimahalafa menjadi khobarnya wa amma taklid. Iku wahwa utawi yo at-taklid iku ayat rifah. Yen to ngaweruhi sapa kullu muslimin atau sapa saksi al-aqaidah ing pira-pira akidah, al-aqaidah ing pira-pira akidah al-khamsina kang saja ning walam yakrif lan ora ngerti sapa saksu sithik niku kok saksu walam yakrif lan ora ngerti sapa saksu laha kedue al-aqaidil khamsin laha kedue al-aqaidil khamsin ora ngerti dalilah ing dalil ijmali dan kang bangsa wungkul, kang bangsa global au tafsiran utawa dalil kang bangsa terperinci. Walam ya'rif lan ora ngerti sapa nafsi laha kedue al-aqaidil khamsin ora ngerti dalilan ing dalil ijmalian kang bangsa wungkul, kang bangsa global au tafsiri au dalilnya. Tulis pengertian